jutupagunik räägib raamatutest, algupärastest ja tõlgitutest, romaanidest ja novellidest, käsiraamatutest ja õpikutest, raamatute kirjutamisest, kirjastamisest, müümisest ja loomulikult lugemisest. Tere hea kuulaja, algab järjekordne jutupagunik ja täna on väga erandlik saade meil, sest täna see saate me pühendame ühele teosele raamatule, mis ilmus eelmisel nädalal Eesti aia ajalugu ja meil on stuudios selle raamatu autor Anneli Banner, kes on Eesti Vabaõhumuuseumi kuraator ja selle raamatu toimetaja ja ka projektijuht Meeli Müüri peal. Sellest raamatust me räägime täna terve saate, aga veel enne siis tavapärane rubriik edetabelid. Rahva raamatu ja Apollo esikümnes on sellel nädalal ainult kaks ühist raamatut. Need on rahva raamatu number 3 ja number 4. Üks on siis raamat, kes mallukas veel on. Me oleme sellest raamatust rääkinud siin mitu nädalat. Üsna hämmastav teos. Ja tundub, et lugejatele meeldib. Ja teine, mis on ühine mõlemas tabelis, on Eesti moe 100 aastat ja ei mäletagi, kui mõnel sellel EV 100 sarja raamatul läks nõnda hästi, et ta oli nii kõrgel kohal mõlemas ketis, nii et Anu Ojave ja Piret Pupart, raamat on väga-väga huvitav, võib ainult soovitada, rahvaraamatus nelja saab polos lausa teine. Aga rahvaraamatu edetabelit juhib Jane Paberiti raamat või õieti mälestuste raamat Ükski lihas ei liigu. Ja see on kindlasti väga tähelepanuväärne teos. Tema teekonda jälgisid Eestis väga paljud inimesed ja neid on ka samuti väga palju, kes on soovinud veel süveneda ka Jane Paberiti mõtetesse enne lahkumist. Ja number 2, Tõnu Õnnepalu Pariis, 25 aastat hiljem, raamat, mis on edetabelis olnud pikalt ja ennustan, et on seal veel ka pikalt. Number 5 rahva raamatus meie enda kirjastuse välja antud veritasu Tartu Serki koort, siis kirumpe kättemaksu järg või eellugu, kuidas seda nüüd võtta. Väga põnev lugemine, nimetatud ka poistekaks. Number 6 Peep Vainu keset elu, need on siis tema mõtisklused elust ja keskeast. Rahva raamatu enda välja antud. Number 7 Nad ei leia siin Tiial, Kara Hunter, sellest oleme ka rääkinud siin. Ja number 8 luulekogu. Kristiina Ehini aga armastusel on Metsalinnu süda, ka tõuseb kõrgetele kohtadele, aga tore, et luulekogu edetabelis nii kõrgel kohal on. Ja number 9 Tuve Janssoni suveraamat, mis on selles mõttes hämmastav, et päris paljudel jäi tähele panemata see, et nüüd kui suveraamat ilmus, et see ei olnud üldse esmatrükk. Suveraamatu on ilmunud ühes tõlkes juba 90-ndatel ja selle raamatule on tehtud ka teine tõlge ja see on selle teise tõlke kolmas trükk. Seda enam on selle raamatu menu on positiivne hüllatus. Ja võib ainult soovitada seda raamatut, sest raamat on väga erilise meeleoluga, selline vanaema ja lapselapse vahelistes suhetes kõnelev raamat ja üldse mitte mahukas. Ja number 10 raamat, millest me pikalt rääkisime Margit Kilumetsaga siin samas stuudios, Taavid Seeviovi elulugu 2 esimest nädalat. Väga erilise stiilis kirjapandud teos, see on mul parasjagu pooleli, ei lähe väga kiiresti, aga lugemine on suur nauding. Apollos on, nagu ma alguses ütlesin, ainult kaks raamatut samad, mis rahva raamatus, aga ülejäänud on siis järgmised. Number 3, Hallo kosmos, Ingrid Peek. Põhjuseks on ka ilmselt väga soodne hind, hinnast on 57% alla tuldud. Stephen Hawkingi lühikesed vastused suurtele küsimustele. Tõenäoliselt põhjus, miks ta nii kõrgel kohal on, raamat ei ole mitte täna ega eile ilmunud, on see, et see on suurepärane koolilõpetajate kingitus. Ma arvan, et see ta siia tõi. Fantaasia ensüklopeedia järgmine, Judy Allen. Taas väga soodne hind, -66. Seejärel 501 elujuhist, samuti väga soodne hind, -38. Ja siis raamatud, mis on värskemad. Eesti filmi 100 aastat, Kristiina Davidjants ka raamat, TV 100 sarjast, Postimehe kirjastuselt, Spetsnaas, tänapäeva raamat, Viktor Suvorovilt, vähemalt
kaks kuud tabelis olnud ja on tõusnud tabelisse ka Apollo suvine ristsõnaraamat. See on märk rannailmade saabumisest. Ja lõpetab siis vaikiv patsient Pegasuselt, mille kaanekujundusest me oleme siin jutupaunikus ka juttu teinud. Ja need on siis tänased edetabelid. Aga meie tänase põhiteema juurde, Eesti aia ajalugu. Ma olen seda raamatut kord lugenud, nüüd kord lehitsenud, päris iga reani pole jõudnud ja ma näen, et tegelikult on selles aia ajaloos käsitletud tohutult laia lehvikut, aga proovime natukene selle teema võibolla kokku poole suruda, nii et alustamegi aiast endast. Et kui nüüd mõelda, mis on ühes tüüpilises Eesti ajaloolises aias olemas, mis need viis asja või taime või elementi, Anneli, peaksid olema, et see teeb sellest aiast sellise ajaloolise aia? No, esimese asjana ma pakuks ikkagi välja vanad õunapuud. Et just nimelt sellised suured, kõrged, lõikamata ja sellised natuke... Valge klaar. Ja Tallinna Pirnõu, Martsipan võibolla ka. Trebuu ja Kuldranett. Kuldranett kindlasti. Ja sibulõun, mis on täitsa ära kadunud. Antonovka ka just väga vana sort. Ja nii, õunapu. Number kaks. Siis ikkagi ma nimetaks neid samu pojenge ja flokse. Ja jälle selline lopsakas... lillepuhmik kuskil kas maja juures või siis ka seal aia saunapuude vahel. Kas oluline on ka värv? Kas... Floksi puhul ma itsegi julgeks küll öelda, et valge peaks valge olema. Just, ja. Et... Aga valged on ka kuidagi nagu elujõulisemad. Ja, et nad on kuidagi suuremad ja tervemad, kui ma mõtlen oma floksi peendra peale. Ja, ei, no see tihti peal ongi nii, et need vanemad sordid ongi natuke võibolla vastupidavamad ja vähem nõudlikumad kui siis tänapäevased, mis on rohkem aretatud, mis näevad välja küll ilusamad, aga selle võrra annavad lõivu siis võibolla jah, selle oma vastupidavuse. Ja floksid, õunapud, floksid, veel. Siis võiks ju olla mingi selline võibolla mets viinapuusse mattunud väike lehtla või mingi selline võresein, kus on saaks siis istuda jalga puhata ja võibolla sellisel kenal suveõhtul niivisi kellegagi koos olla. See tekkis talu juurde ka millalgi selline istumise koht. Ja neid oli tegelikult, neid oli juba siin seal ikkagi võis olla saare lõpupoole juba lausa. Ja Eesti Vabariigis 20-30. Aastatel siis ikka lausa soovitati seda, et siis oli hästi selline tervislik või terve olemine ja selline liikumine ja vabas õhus viibimine, et see oli nagu hästi oluline. Ja siis leiti, et aed on ka üks koht, kus siis inimesed kerge vaevaga saavad niiviisi välja vabasse õhku minna. Ja lehtla on selle asja. Lehtla või teine kord oli seal võibolla lihtsalt ka niisugune tõesti sirelitest mingi selline ring istutatud või et ei pruukinud seal ollagi mingit sellist tõsisemat ehitust taga. Ja veel? Raamatus siis... on kõrged puud, kõrged talupuud. Ja no õuepuud, võibolla tõesti. Ja. Et see on, Pärn, ja, just... vaher. Tamm, väga tamm, selline armastatud ja palju kasutatud ka kask ka. Kask. Ja ikkagi. Ja siis viiendaks, mis ma veel nimetaksin, ma arvan, et ikkagi köögivilja aeg peab ka olema, just. Et see on ju olnud ikkagi selline oluline toidulaua. Kust see kapsas siis tuleb? Ja, just. Et toidulauale oli ju ka vaja midagi panna, et ei saanud ainult nende iluasjade ja selliste mitte tuluandvate asjadega piirduda aias. Ma arvan, et need viis elementi on tegelikult väga head alustuseks, nagu et need võibolla raamivad natukene seda muud juttu, et mille ümber see käib. Aga võibolla alustaks siis selle raamatu tutvustamist. Raamat on üsna paks. Siin on väga palju pilte, illustratsioone, ajaloolisi, tänapäevaseid, mis mulle väga meeldib. Siin on aiaplaane, erinevaid aiaplaane. Inimesed saavad neid lausa kasutada, et teha seda järgi, mis kunagi välja mõeldi ja ilusaks hinnati. Aga üks oluline asi, millest võibolla alustama peaks, on mõisad. Mõisad tähendus Eesti aia kujunemislood, seda on võimatu üle hinnata. Et mõis kui kool. No jah, kuna talu elu oli ikkagi väga tihedalt
oligi väga-väga tihedalt mõisa elu ja mõisaga seotud, siis selge see, et väga palju, noh, mitte ainult aianduses, vaid ka muutes eluvaldkondades ikkagi võeti üle mõisast või see tuli mõisast. Ja mina arvan küll, et ikkagi aed on nagu selgelt mõisa mõju meie talude juures ka, et selge see, et sellised peenramaad, kus kasvatati just nimelt neid kapsaid ja kaalikaid ja uba ja sibulat, et need olid, no need on olnud läbi aegade, sest et see oli eluliselt vajalik. Ja. Aga just kui ajal ikkagi mõelda sellist iluaeda ja viljapuaeda, siis selleks saadi kindlasti eeskuju mõisast. Aga kui palju me tänapäeval teame sellest, millised need mõisaaiad ise olid? No nende kohta ikkagi leidub materjali, sest et on olemas ju plaane, on olemas kirjeldusi, ka sellise taimede nimekirju lausa on, no üht-teist võib järeldada ju ka sellest, mida mõisas söödi, et kui on mingit, noh, näiteks mingid lõunasöökide menüüd säilinud või neid ikka on natukene. Ja just, et sel mõisa kohta ikka leiab materjali tegelikult küll. Ja. Et jah, taludega on vähe kehvem. Ja need põhilised õpetajad, sellest on ju ka raamatus juttu, on olnud mõisaaednikud. Mhm. Et kui heatahtlikud või kinnised nad siis olid, et sellest ilmselt olenes ka see, et kuidas see piirkond selle ümber nagu edenes, et kui, kas neid sibulaid ja õpetusi anti mõisaga lähemas seoses olevatele inimestele koju kaasa või mitte, eks ole ju? Ja noh, see ütleme esialgu noh, tõesti toodigi võibolla mõisaaednikud, kui välja õpin mehed toodi siis ka kaasa Euroopast, aga 19. sajandil ikkagi, noh, Ulrike Plaat on väitnud seda, et olid peaaednikud just nimelt need, kes siis ikkagi otsustasid, kuidas mõisas aiandus käib, et need olid ikkagi juba selleks kohalikumasti mehed, et olidki siis... No, Eesti mehed või? Jah. Minul on olnud isegi üks vana onu, kes on mõisas olnud Kärneri poiss. Kas sellel oli ka mõju teie pere aiale? Ei, ma arvan, et kindlasti mitte, sest ta oli Moonaka perest ja ta sai meil noorelt otsa juba vabadussõjapäevil, aga jah, tal on niisugune lugu seal, et ta oli Kärneri poiss, aga meie suguvõsa ei jäänud sinna kanti elama. Aga põhimõtteliselt ikkagi kõik need inimesed, mõisateenijad, kõik need, kes olid mõisas kuidagi ametis, et nemad ilmselt seda aianduse teadmist siis külades levitasid. Jah, ma arvan küll, sest et noh, kui on Eesti soost, kas siis mõisa, nii-öelda mõisa aednikupoiss või on lausa peaaednik, sükkene noh, kohaliku rahvahulgast, et selge on ju see, et tal oli sõpru sugulasi tuttavaid ümber kaudsetes külades, kellega ta siis tõenäoliselt oma teadmisi ja oskusi ja ilmselt ka materjali tõesti, istikuid, pookoksi, noh, nagu vahetas või jagas neid sinna. Millal need puuviljaaiad tulid? Kas need olid nüüd ka nagu mõisamõjud, et puuviljaaiad hakati tõesti neid õunapuid istutama ja ka luuviljalisi? Eks siin natuke on see mõisa halb mõju ka, millest on nende raamatil just räägib, et tükk aega ju, kui oli talupoeg rentnik, ta ei teinud sinna oma kodu juurde sellist asja nagu... Iluasja ja ka viljapuid mitte, et see tuli nagu siis, kui hakati päriseks ostma. Mm-hmm. Huidab, kas see on enne seda oleks tunne, olnud... Nii? Olnud see oht, et renti oleks võidud tõsta. Seda kardeti. Sellepärast see on üks suur põhjuseks ju, et miks meie ajanduse või koduaedate lugu nii lühike on. Et me saame heal juhul rääkida umbes 200-st, mitte pikemast ajaloost. Heal juhul? Heal juhul, jah. Väga heal juhul, sest et meil on ka väga vähe peresid, kes on elanud põlvest põlve ühes kohas, eks ju. Aga eks siis kui päriseks ostma hakkad, siis hakkas see asi võimalik olema. See on väga oluline märkus tegelikult, mis sa Meeli praegu tegid, sest et no, on mõned kandid, kus tegelikult hinnatakse, et see päriseks ostmine toimus väga vara. Et no, ma tean, et näiteks Mulgimaal on üks külade kimp, kus päriseks osteti korraga üle 20 talu. See oli toimus kõik üripäeval 1853 ja seda hinnatakse väga-väga varase nagu päriseks ostmisena. Nii et see tähendab seda, et meil on siis tegelikult
nendel taludel on tõepoolest palju vähem kui 200 aastat, et on 170 aastat napilt, eks ole, seda aia ajalugu. Aga tagasi nende mõisaaednike juurde, et eks on ilmunud ju ka erinevaid mälestusi baltisakslaste poolelt ja ka ärkamisaegsete tegelaste poolelt, kes kirjeldavad neid tõepoolest üsna iseäralike välismaalastena, üsna sageli, et see meeli sugulane, ja Eesav oli ikkagi suur erand, et vist olid ikkagi põhiliselt võõramaalased, kes tulid siia tööle? Mõisaaednike. Jaa. Esialgu küll ja noh, ütleme siin... Sakslased suuresti, eks ole? Ja. Aga jah, tõepoolest, nad ikkagi aedniku poisid sageli olid ka juba sel ajal. 19. sajandi lõpus ikka oli vast eestlastest aednike ka. Oli küll, täitsa oli olemas. Et siin raamatuski on. Raamatus Jüri Tõnissonist on ju juttu, kes oli 19. sajandi lõpus Peterburis. Sealt ta oma suurte teadmistega Tartusse tuli ja sealt tuli see suur Tõnissonide aiaäri, mis oli juba 20. sajandi alguses olemas, aga teadmised olid tal juba pikke varem olemas. Kui palju inimesi vajas mõisaaednik abitöölistena igapäevaselt? No see olenes mõisast ilmsesti ka, aga no, tundub siin kirjelduste ja ka no, fotomaterjali põhjal. Võib ju öelda, et need ikkagi oli, et võib-olla selline 2-3 poissi võis olla. Igapäev. Jah, ja suveks võeti veel tihti peale juurde sellist hooajalist. Niitmist ja kõike seda. Ja selliseid no, rohijaid näiteks. Ja et see seltskond võis ikka olla seal võib-olla mingi ma ei tea, 5-6 inimest küll või see mõne poleki rohkem. Et kus oli aiandusega tegeldi rohkem, seal tõenäoliselt oli ka siis tööjõud rohkem. Ja need inimesed läksid ikkagi õhtul kõik koju ja rääkisid, mis nad päeval tegid. Nii et selles mõttes see külab see seeme niimoodi sai külvatud, aga ühel hetkel tekisid Eestis aianduskoolid ja nende väga huvitava sellise kõrvalharuna ühes peatükis on nimetatud pruutide koole. No need on need kodupere. Jaa, väga huvitav nähtus, et kas see on ainult Eesti omane asi või on sellist asja mujal ka olnud, et minul ei ole ausatud saimugi. Liplapi kooli teame me ju tegelikult kõik. Vaevalt on nüüd päris, aga Eestil see oli väga omane, jah. Et meil on ju ilmunud selline koguteos enne seda 20 aastat kutseharidust, vist oli ta nimi, kus on kõik need koolid kirjas ja nende eellased, et ja siis seal oli veel vahe, et oli kodumajanduskoolid, need pruutide koolid, kus õpetati ka aiandustalu perenaistele ja sisse tegemist, aga siis olid vahi ja mõned sellised lausa aianduskoolid ja Räpina oli ka mingilist ajast juba enne seda olemas, et neid oli palju, jah. Niisuguseid koole, kus aiandust õpetati kas lisaasjana või puhtalt ja ainult, et selles raamatus me oleme rohkem nendest esimestest rääkinud kaugeltki mitte kõigist, et neid oli rohkem, jah. Aga see on ka loomulikult selline suund oli Eestis väga tugev, et iga haritud taluperenaine pidi siis oskama ise ka kõike ja no haritud taluperenaiseks seal kodumajanduskoolist sai. Kas ta kõike ise tegi või oli tal teenijad tüdruk abis, see oli juba ise asi. Kas neid nimetatigi pruutide koolideks või? Noh, kuidas kunagi vahest nimetati? No sealt sai ju parima perenaise oma tallu. Sellise, kes tõesti oskas kõike, mida talus teha tuli. Süüa teha hästi, kodusisustada, ajavilju sisse teha, aeda, kõike. Ja, just. Aga peale selle olid veel eraldi ajanduskoolid, kus siis õppis ka palju mehi. Et eks selle asjaga on ka niimoodi olnud, et ikka hea aednik oli Eestis tükka aega mees. Ja päris ajandus oli ka puuvilja ajandus. Minule tuli üllatusena, et Liplapri kooli kasvandik on ka Ellen Vilbaste. Kes on ju olnud väga tuntud aiandusteadmiste levitaja Eestis ja tema lapselaps on ju Kristel Vilbaste. Nii et see läheb küll nagu perekonda mööda edasi. Aga kui me tuleme nüüd selle aia juurde, siis mõeldes nendele esimeses küsimuses räägitud elementidele, millal need hakkasid tulema? Et ühel hetkel oli see talu minu oma ja ühel hetkel ma nagu hakkasin seda ka kaunistama. No, oletame, et seal oligi see 1860, 1870, et millest see kõik algas? Et see algas siis, ma ei tea, võib-olla algaski juba Lille Klumbist või?
No, ütleme, kui aeda ikkagi esialgu taludes rajama hakati pärast seda, kui oldi siis päris peremeheks saadud ja oma talu ostetud, et siis ikkagi tavaliselt alustati viljapuia rajamisest. Viljapuajad. Ikkagi õunaaed oli see, mida siis esialgu tegema tõtati. Aga kui oli võimalik, siis eks tasapisi tuli ka see iluaianduse pool juurde. Ja need istikud tulid siis just nimelt mõisaiast, millest me oleme siin rääkinud mõisniku käest. Aga millal tekkisid sellised puukoolid? No neid oli ka ikkagi saari aja lõpul, nad olid juba täitsa olemas. Linnades olid ju sellised aiandusärid olid olemas, kust oli võimalik noori õunapuid nagu... aga palju ikkagi paljundati esialgu ka ise, et see on tundub üsna selline tavaline olnud, kuna tõesti sordiistik siis oli ju kallis. Ise, ei, nad lihtsalt seemnest paljundasidki. Oho. Ja et sordiistik ikkagi maksis, sest see oli... Väga rumal küsimus, aga kui kaua läheb aega, et seemnest õunapuu kasvaks? No läheb aega, ja siin no 8-10 aastat arvatakse. Võib hakata võibolla vilja kandma, siis selline seemnest kasvatatud istik. Ja kui suures seemnest kasvatatud istiku puhul on ju häda selles, et sa võid võtta küll ilusa ja maitsva õunasest selle seemne ja ta maha külvata, aga sa tõenäoliselt ei saa enam seda sorti, et sealt tuleb väga erinevaid asju välja. Et, ja enamjagu nendest tõenäoliselt on sellised peaaegu, et söögis kõlmatud, et ongi sellised väiksed ja kibedad ja või hapud. Aga samas võis nendest ise seemnes kasvatatud istikute hulgast välja kasvada ka mõni selline võibolla isegi veel parem sort, kui see, mille seest see seeme võetud oli. Nii et, ja seda näiteks Toivo Univer, kes Polli ajandusuuringute instituutis siis on ka natukene tegelenud sellise viljapuude aretamise ja ka nagu ajaloo uurimisega. Tema väidab, et tegelikult omal ajal need oskajad mehed, nad oskasid juba üsna varakult kuidagi ära öelda siis selle puu, ma ei tea, kas lehtede või mille järgi, et kas tast võib saada sellise lootust andva viljapuu või võib ta nagu välja praakida juba ennem seda veel, kui ta vilja kandma hakkab. Te mainisite Polli ja Polli tähtsus on olnud vähemalt nõukogude ajal tohutult suur, et Pollist saadi ikkagi väga väärtuslikke sordiistikuid ja need Polli aiad olid ju väga võimsad. Nüüd on selle pinnalt mitu väikest puukooli välja kasvanud ja see sama maaülikooli osakond, see on seal ju alles veel. Aga miks see mulle meelde tuli, oli see, et see, need katsetused selle Polli ümber ja nende mõisate ümber on tegelikult toonud endaga kaasa sellise toreda asja, et see Mulgima süda, Polli, Abja, Karksi, Nõja, Haliste, kõik need väikesed tee ääred on õunapuid täis. Et ilmselt seal on ikkagi nii palju neid istikuid olnud, et täiesti juhuslikesse kohtadesse ja need õunad maitsevad kõik erinevalt. Et vahel ma olen jätnud lihtsalt auto seisma kuskil külavahe teel ja proovinud neid õunu. See on väga suuri üllatusi, just positiivsed üllatusi, et millised sordid, millised õunad siin kasvavad täiesti ei tea kus kahe põllu vahel. Nii et jah, et need istikud siis ilmselt levis 30-ndatel juba kindlasti vägagi palju. Ja 30-ndatel oli ka juba sellised võibolla hakkajamad ja huvilisemad talumehed, kes aretasid ise. Ja tegelikult omal kodus kasvatasid istikud ja õppisid ära ka pookimise või silmastamise ja oskasid ka sordiistikuid siis kasvatada. Et... Ja kõigepealt siis puuviljaaed. Mis siis? No siis tasapisi jõudsid ka need ilutaimed ikkagi, et eks esialgu... Sirel. Just, sirel on ilmselt see kõige tavalisem ja kõige tüüpilisem ja siis mairoos ka veel või siis see näärelehise kibuvitsa. Eva Luigas on juhtinud mu tähelepanu sellele, et istutati sageli talu taim hästi lähedale aknale. Et peeti väga ilusaks seda, kui sirel paistis aknast, et need õitsvad sireli kobarad, et isegi võibolla majale pisut kahjulikult lähedale, aga et need ilupõõsad, need suureks kasvavad ilupõõsad, just nimelt sirel ja jasmiin, istutati praktiliselt vastu maja seina. Ja no mine tea, võibolla seal võis olla põhjus ka selles, et kui sa saad selle väikse vitsakese naabrinaise käest või kuskilt, et sa ei oska arvatagi äkki, et ta võib et nii suureks, väga suureks kasvada. Ja, et... Üks asi veel, et millest Anneli väga hästi kirjutab sellest meie uskumatult pragmaatilisest loomusest, kui kokkuhoidlikult elate, eks ju oli kannatus see 8 aastat oodata, sest see oli kokkuhoid, maa tuli ka vaja kokkuhoid, aga maa ei olnud raisata, et selle üle on, kus meil on maakodude juures kõhil täna praegu üsna palju muruniita, on ikka juba kummaline mõelda, kui
kui hoolega seda maad hoiti, et see oli ikka, see pidi saaki andma. Ilu, et kui raskelt see Eesti talus see tuli, on minu jaoks võib-olla selle raamatu kõige kummastavam lugemise elamus, et ilu peale hakkame üldse siin maad raiskama ja aega raiskama. Et selle võttis eestlane ikka päris raskelt omaks, mulle tundub. Ja raamatus on ka tore koht selle kohta, et algselt tõepoolest üsna visalt see õunapuaia rajamine läks ja algne hoiak oli see, et see on nüüd selline aeg, mis hoolt ei vaja. Mm-hmm. Et millal see muutuma hakkas? No ma arvan, et eks elu õpetas. Et kui aru saadi, et kui sa ikka tahad saaki saada, siis sa pead kuulevähetist andma ja võib-olla mingisugustki taimekaitset tegema seal kuidagi natuke kahjureid tõrjuma. Et eks siis see tasapisi ja muutused. Ma nüüd täpselt ajaperioodi võib-olla ei oska siin isegi nimetada, aga no näiteks 20-ndatel, 30-ndatel aastatel siis juba lausa niivisi anti nii ajakirjanduse vahendusel kui ka raadios teada, et nüüd on selle pritsimiseks, õunapuude pritsimiseks on õige aeg, et võite hakata pritsima. Aha, täitsa huvitav, et osati niimoodi raadiot sellel ajal juba kasutada. Mm-hmm. Kui nüüd oli olemas sirel aknal ja õunapuaed olemas, millal hakati tegema seda üsna eriskummalist lille klumpi? No klumpi all... Te mõtlete siis seda ümmargust? Ma mõtlen, jah, neid ümmargusi, selliseid uhkeid, mm-hmm. kõrgeid, peenraid. Et mm-hmm. minu mõelest täna meil seda kultuuri ei ole enam alles. Ei, aga no see tuli ikkagi ka jälle mõisast ja see oli selline 19. sajandi lõpp, et ehk need esimesed sellised ilupeenrad võib-olla, mis siis taluaeda tehti, need umbes selle ajal siis tehtigi, et 19. sajandi lõpus oli see mõisates väga suur mood ja linnades ka veel. Et mõisates... See oli selline püsilillepeenar? Ei, ta oli suvelillepeenar. Suvelillepeenar? Jah. Ja sinna toodi teine kord veel tõesti keskele ka mõni selline kasvuhoone või suuke talveaia lill välja, mis pandi sinna keskele. Oli see mõni suura ka või palm teine kord ka või. Ja no taludeseks, no seal võib-olla sellised võimalusi ei olnud, et seal tehti siis natuke väiksemaid ja tagasi. Ja keskel oli rabarber, ma saan aru. See oli ka üks selline naljakas ja tore asi, et keskel on siis rabarber nende punaste vaartega ja ilusate suurte tervete lehtedega. Ja see on tõesti väga dekoratiivne. Ja. Isegi kui mõelda, et see rabarberi see õie kobar on väga dekoratiivne, et ta on ilus vaadata. Ja siis, mis seal siis veel olid? Rabarber, mis seal ümber siis veel olid? No siin lobeeliad ja sellised madalad, tavaliselt nad olid sellised madalad, noh, kui oli võimalik, siis eelistati ka just selliste värviliste lehtedega taimi veel, mm-hmm. et siin raamatus on üles loetatud ka, mida noh, mõisates nagu palju mm-hmm. kasvatati, aga need olid enamalt jaolt sellised taimed, mis tahtsid ikkagi kasvuunes ette kasvatamist saada. Et jällegi talus... Eks see mõisa olnud... aednik siis kasvatas? Ja või talus ei olnudki seda võimalik, et siis kasutati võib-olla sellised käepärasemaid, et noh, võib-olla tõesti seal astrid või mingeid kukke, arju või noh, mis olid, jah. Noh, astri taim läheb ju mm-hmm. väga kergesti, mm-hmm. nii et seda on nagu lihtne panna. No nii, siis on meil olemas klump. Millal hakati tegema neid uhkeid väravaid oma talude sissekäikude või sissesõidu teede ette? No tegelikult osad etnograafilised või väga, väga sellised ajaloolised väravad on ju ka päris uhked. See, noh, eriti just näiteks saartel. Jaa, seal on tõesti. Ja samamoodi näiteks Setumaal on väga uhked sellised värava ehitised lausa, eks ole, mis on nagu tänava aga see vist tuli selle kodukaunistamise kampaania. Jah, aga nüüd ilmselt ja te silmas peate, et see on ikkagi see kodukaunistamise kampaania mõju. Kas see oli üks suur asi, mis muutis meie aedade ilmet? Ma arvan, julgen öelda, jah, et ikka... Et kui, no siin on teki peale küsimus, et kuivõrd nüüd seda järgiti, neid eeskujusid ja üleskutseid ja kogu seda soovitustööd, mis käis kaasas selle kampaaniaga, et kindlasti võib-olla igal pool ei olnud see võimalik, aga kus ikkagi nagu tahet ja võimalust oli, ma arvan, et mindi sellega kaasa. Ja see oli tõesti niivõrd selline suure jooneline ja hästi organiseeritud kampaania, et sellega ikkagi jõuti inimest. Kes selle asja välja mõtles? No seda meil on nüüd raske öelda, vaevalt nüüd ära pätsib siia isiklikult, aga üks suur asi, miks ta võis mõjuda ja miks ta võis järele mõjuda, ma mõtlen, on see, et propagandatalitus muidugi tegeles sellega, aga nad andsid välja ka väga palju väga head kirjandust. Kas või nendest väravatel oli ju konkurss, eks ju, oli see talumaja värvimise õpik ja need ei olnud küll suured ja paksud raamatud, aga brošüürid ja väga asjalikud ja nendest on sellesse ajalooraamatusse nüüd jõudnud hästi palju illustratsioone ja nad on väga toredad
materjalid, hästi asjalikud ja ma usun, et kui see oli kas jagatud või ostetud koju, et see kestis seal veel nõukogude ajani välja ja mõnes asjas võeti seal leiskuju, ajakirjandus on ju ka tohutu hea allikas siin olnud, et tõesti 19. sajandi 60-ndatest ja Jansenist peale on ju seda õpetus on see iva, et see on ka Eesti ajale väga oman, et hästi palju on kirjandust olnud, mille Anneli on põhjalikult läbi töötanud ja see on mõjutanud, ma usun, kauem kui see oma ilmumise aasta, et toona asju hoiti, pandi tallele, vaadeti jälle järele. Ja see on päris kindel, et see kodukaunistamiskampaania tegelikult oma saba tõi siia sügavasse nõukogude aega, aga ega ta ka lõpmatuseni ei kestnud, et ma ise olen palju kordi mõelnud selle peale, et kuidas see nii oli, et nõukogude ajal väga paljud kodud lõppesid ära välisuksega, et nad ei laienenud enam aedadesse. Et jah, muidugi oli maal neid taluaedasid, kus see kultuur edasi elas ja kestis, aga ikkagi toimus kultuuri katkestus minu mõelest päris sügav. Et see ütleb midagi selle kohta, mida inimene oluliseks peab tegelikult ja mis on eeldus, et sa oma kodu õue üldse laiendad. Et inimesed sulgusid minu mõelest hästi paljud oma nelja seina vahele ja aedades tehti ainult hädavajaliku juurvilja aeda. Et see, kuidas puhkesid nüüd, kui me uuesti iseseisvaks saime, kuidas puhkesid aiad uuesti õitsele, et oli tunne, nagu oleks olnud öö ja siis tuli hommik. Ma ei tea, võibolla on see ainult minu peas nii, et mis on nagu teie vaade sellele? Ei, see oli küll nõnda, et jällegi nõukogude ajal tõesti see köögiviljandus või toidukasvatamine sai palju olulisemaks, aga siin olid ka põhjused võibolla selles, et tõesti oli selline kauba toidu defitsiit ju ka, et sa pididki kasvatama endale ise ja mida ainult endale, vaid ka võibolla oma linnas õppivatele lastele ja võibolla veel sugulastele. Ja see oli ka väga pika inertsiga, et ikkagi ka siis juba, kui köögivili läks poes üsna odavaks, ikkagi hästi paljud maa inimesed ikkagi igaks juhuks panid porgandi ja kartuli maha. Ja. Et see kestis ju väga-väga kaua isenesest see köögivilja kasvatamine. Ja mitte ainult köögivilja, vaid kasvatati ju ka lausa vilja, et sul pärast nõukogude võimu saabumist jäi ju ainult selline väike 0,6 hektarit keskmiselt igale talumaja või selline maamaja pidamisele, aga sinna looma võisid ju ikka pidada seal võib-olla ühte lehma ja paaris iga. Et need ära toita, siis selleks veel külvati teravilja ja sööda juurikaid, nii et see pole jah imestada, et nõukogude ajal oli tõesti kõik maja ümbrus üles haritud jälle. Meil on siin üks eriti haruldane pilt Ermi kogust, varaühistamine edasi kolhoosis 1948. aastal. Hästi kurb pilt. Sedasi tuldigi ja löödigi kõik see sinu koduõus egamini ja võeti ära, mis ei pidanud sulle enam kuuluma. Ja eks seal tekis jälle see, et kas sul mida tohtis olla, kui suured olid maksud alguses enne kolhoosi ja see, et kui palju sul siis oli aega, see oli ju terve nõukogude aja, et me oleme ju vist enam vähem kõik ühel ajal kasvanud ja teame ka, et osades maaperedes oli niimoodi, et oli üks tööpäev kolhoosis ja teine oli oma koduajas ja osades ei olnud. Ja minu mõelest on Eestis üks eriline õnnetus see, et seoses küüditamiste ära minemistega tõesti selliseid peresid on väga vähe, kes on elanud kaua ja aastaid ühes kohas. Et nüüd on küll 90-ndateleks talude aastamistega tagasi mindud, aga väga paljud pered ju sattusid hoopis Eesti teise otsaks. Ja neil ei olnud enam sided sellega, mis oli enne. Et see teeb meid palju vaesemaks, kui me võiksime olla, külla tekis vahepeal hoopis mingi see uute majade, ajamaade kultuur, eks ole, mis oli hoopis midagi muud ja hoopis teistsugustega omamoodi ajamärk, eks. Omamoodi on see ajamärk ja mõnel juhul on see ka selle aja üle elanud ja tulnud tänasesse aega, näiteks kui sõite läbi Puhja Alevi, siis ühele poole jäävad need uued majad, mis on ilusti korda tehtud ja nüüd soojustatud ja teisele poole teed jäävad nende samade majade elanike aiamaad. Need on hästi väikesed tükid, seal on palju kasvuhooneid, aga seal on väga-väga palju lilli.
ja seda on hästi ilus vaadata. Need on, seal on samasugune jaotus nagu nendel nõukogude aja tavalistel aiamaadel olid ja ma arvan, et need inimesed nii ütlevadki, et ma lähen aiamaale, et minu ema ütles küll alati, ma lähen aiamaale, et see oli väga tähtis koht, sealt saadi lilled lauale, sealt saadi lilled kinkimiseks, sealt saadi köögivili, sealt saadi kartul talveks ja inimesed ikkagi oskasid seda pidada, et see, et sa nagu selle teema praegu tõid, et jah, tõepoolest, nii oli, et need nõukogude ajaksed aiamaad olid tegelikult hoopis teistsugused. Et see raamat meil ei jõua ju tänasesse päeva välja, et see, mis juhtus 90-tel ja mis on sealt siiani juhtunud, siia see raamat ei tule, aga ta lõpeb kuskil 80-tes, aga seal on hästi palju märgilisi, taimi märgilisi asju, osa asju, mis on siiani kestnud näiteks Türi lillelaateks. See on ju sellest ajast, 77-ndast. Võib-olla täna mõjub hästi uskumatult see, et siin on nimetatud ka seda õpetus on see iva oli siis ka, et mis olid siis heade ajaraamatute tiraažid 80 000 ja 70 000, et tohutu vajadus sellest, et sul oleks see aed võimalus midagi teha ise kasvatada nii iluks kui tarbeks, et see ma usun on küll eestlastele omane olnud igasugustes aegades, kui vähegi on võimalust olnud. Ja üks teema meil tegelikult ei ole praegu läbi käinud või eeti neid teemasid on palju, mis ei ole läbi käinud, aga üks, mis mulle praegu turgatas pähe. Ja see on see, et eestlane õppis ka kasvatama midagi sellist, mida oli turul vaja, mida sai müüa, tubakas ja sigur. Et see oli suur üllatus. Ja siis ju Peipsi ääre kõik need purgikasvatused ja muud asjad ja Leningradi turg. Ja. Kust see tubaka sigur ja siit tuli ju? No sigur on seal Peipsi ääres, noh, ta on seal looduslikult on eada kasvatada, sest et ta on ka selline, vajab sellist kergemat, liivasemat mulda ja just see on seal nendel Peipsi veersetel aladel olemas. Ja vajadus selle järel tuli ikkagi sellest, et oli siis nõudmine, et teda viidi välja, eksporditi põhiliselt siis Soome ja ka mujale. Ja eks see paneb siis ka kasvatama. Kas see tegi inimesed lausa jõukaks? Ma ei julge nüüd öelda, et ta lausa jõukaks tegi, kuigi näiteks tõesti need peipsiäärsed vanausulised ikkagi sellest sibula ja siguri kasvatusest no, üsna suurel määral elatasid ennast ära. Aga et nüüd nad jõukaks sellega said, seda ma ei tahaks küll jah öelda. Et see oli ikka... 80-ndatel, 1980-ndatel on sellise kurgid, kurgi ja tomatid ja võib-olla mõne lillede kasvatamisest võib-olla kõige rohkem teenitud. Mm-hmm. Et enne teist ilmasõda oli võib-olla see kõige paremini sisse toova siiski õun, mm-hmm. mida ju eksporditi Eestist. Aga võib-olla siiski liino. Ei, no, ütleme 20. sajandil. Ja aiakultuuridest. Aiakultuuridest, jah, aga no, põllukultuuridest ikkagi see sama mulgimaa, millest oleme rääkinud, seal on ikkagi need mulgihäärberid püsti löödud nendest linatuludest. Ütleme, et varasema aeg. Jah, see on palju varasema aeg. Aga kui ta puhtalt aiakultuurist hakkas midagi sisse tulema, siis ikka õunad. Mida, see on naljakas täna mõelda, et Eesti õun on eksporditud, aga nii on. Aga samas jällegi ma ei arva, et need õunad nüüd kellegi väga jõukaks tegid. Jah, et pigem tegi aiandus jõukaks 1970-tel, 80-tel mõne väga tööka inimese. Ja mõne targa inimese, kes oskas roose silmata ja no, kes tõepoolest tegi siis peale selle oma põhitöö ühe teise tööpäeva veel kodus oma selles kas ilu või tarbe või tulu pärast kasvatatavad kultuuridega. Minul on mulje, et tänane Eesti inimene, tahaks öelda, et Eesti naine, küllap mul on õigus, valdavalt Eesti naine väheste eranditega, tegelikult igatseb seda vana aeda tagasi. Et kõik need elementid, millest me oma saadet alustasime, on tegelikult suuresti olemas. Võib-olla mitte need vanad põlispuud nendes uutes suuresti lagedatele platsidele ehitatud majade ümber ei ole veel jõudnud suureks kasvada. Aga kõik need muud elementid, mida me siin nimetsime, sirelid ja smiinid, pojengid, floksid, võib-olla ka tore värav äkki, kõik need lehtla,
et need on ju suuresti olemas ka meie tänastes aedades, et pole ju üldse juhus, et see suurepärane, mis kasvas vanaema aias, see Facebooki grupp on nii pööraselt populaarne ja inimesed on nii huvitatud nendest vanadest sortidest, et seal käib tõeline asjatundjate pidu tegelikult, kes arutavad nende vanade tikrisortide ja kõige nende üle, et see on ju ime tore, et see põlissortide liikumine on meie aedades mitte mingi selline väike äärerühm, vaid pigem nagu see põhivool. Kas te jagate seda arvamust? Ma isegi ütleks veel, et ta on praegu juba põhivool, aga ma väga loodan, et ta saab nagu hoogu juurde ja ma arvan, et lihtsalt võib-olla me olemegi nüüd jõudnud sellesse punkti jälle, kus see vaimustus pärast Eesti Vabariigi taastekkimist kõigest sellest uuest ja kõigest sellest, mis valgus siis igalt poolt maailmast meile siia kokku, et võib-olla see hakkab nii nagu vaikselt üle minema ja me oskame võib-olla rohkem hinnata jälle seda, mis meil siin endal olemas on olnud ja no siia maani ikka veel ju mõnes kohas ka olemas on tõesti, et kõik ei ole ju veel maha rajutud ja välja juuritud ja siledaks lükatud. Et... Ei ole jah, kuigi see, mida ennem Meeli ütles, et meil on väga vähe perekondi, kes elavad põlvest põlve sama koha peal, et on ju palju külasid, kus on võib-olla paar peret ainult, kes on seal alati elanud ülenud, on kõik vahetunud ja uuesti sisse tulnud ja selles mõttes on ka toimunud katkestus, et isegi kui maja ja aed on alles, siis perekond on teine ja väga kurb on kevadeti sõita, kui on sirelite õitsemise aeg, siis sõita mööda Eestit ja näha juhuslikes kivihunnikutes sireleid õitsemas, sest et see on märk sellest, et siin oli kodu. Et sirel ju ise nagu ei kasva ja just läinud nädalavahetusel nägin Lõuna-Eestis oli üks hiiglaslik kivihunnik, mis oli kaetud mairoosiga. Üle nii oli ta mairoosi täis. Et see on ka mingi märk. Minu meelest ilmus see raamat hästi õigel ajal, kui mõelda selle peale, et võib-olla sellest uuest ja kõigest, mida meil ei olnud, hakkab meil kerge vaimustus üle minema, et nüüd meil võib-olla jah, on natuke aega ja tasakaalukust ja tarkust mõelda, et kes me siis oleme, miks me sellised oleme, kust me tuleme. Ja sellest saab sellest raamatust päris hästi aimu. Kust me tuleme ja miks me sellised oleme? Ja me hakkame praegu otsi kokku tõmbama. Sellest raamatust võiks rääkida veel päris mitu saadet, sest et tegelikult me väga pealiskaudselt praegu libisesime mööda neid erinevaid teemasid, millest on pilte, plaane, ajaloolisi viiteid. Kõik pildid on viitega sellele, kus ja mis on olnud. Nii et kutsume seda raamatut uurima ja lugema. Aga meil on alati ka soovituse rubriik meie saate lõpus ja nüüd see tuleb. Kõigepealt, Anneli, teie soovitus, mida te soovitate lugeda lisaks oma raamatule muidugi? No minule endale väga meeldib Tiina Tammeti raamat Eesti pargi aia arhitektuurist 20-30. Aastatel, mis on ilmunud juba rohkem kui 10 aastat tagasi nüüd. Et see on tõesti hästi põhjalik ülevaade sellest, mis moodi siis noores Eesti Vabariigis hakati seda aiakultuuri nagu üles ehitama ja seda kasvatama. Kas seda raamatut on veel poes? Ei, ja see on pigem ütleme linna keskne natuke. Ja seda küll. Aga selles mõttes nad täiendavad 11 väga hästi ja see on võib-olla põhjus, miks sellest teemast selles raamatus nii väga palju ei ole. Kuigi see on ka see sama kodukaunistamise tuuleseks, aga et ei ole vaja korrata seda, mis on, katsume anda seda, millest meil veel puudu oli. Jaa, kas veel midagi? Lähendatud. Ja siis ma mõtlesin, et teine raamat on nüüd inglisekeelne raamat, et kui tohib soovitada. Jaa, muidugi. Et see on Jennifer Jordani Edible Memory ja see ilmus siin mõned aastat tagasi ja see on selline... No see ei ole nüüd otseselt aiaraamat, vaid ta räägib rohkem aiataimedest ja just nimelt siis nagu nimigi ütleb söödavatest aiataimedest, ehk siis köögiviljadest ja natukene ka puuviljadest. Ja selles raamatus siis autor väga niivisi toredasti juhib tähelepanu sellele, kuidas need vanad aiataimede sordid tegelikult käivitavad mingeid seoseid meie peas ja kuidas see on tõesti seotud meie mäluga, noh, meie suhtumisega, olnusse, et kuidas kõik need värvid, lõhnad ja maitsed, mis on iseloomulikud olnud nendele vanadele taimedele, et kuidas need
just nimelt tekitavadki mälestusi, aga mitte ainult ta ei ole selline minevikku vaatav, vaid et ta ikkagi räägib või kirjeldab ka seda, kuidas nad veel tegelikult siia maani meid mõjutavad. Ja kus sa laite selle raamatu? Selle ma tellisin. Ja, nii, et tuleb tellida. Meeli, ja, et... sinu soovitsed? Ja soovitaksin ühte ajandusraamatut ja ühte tõlke ilukirjandust, kuna seda ju halvasti ostetakse. Ajandusraamatuna soovitan Mart Ojasalu Roosid Eesti aedades. See on värske raamat, alles see kevad ilmunud. Väga ilusa kaanega. Väga ilus raamat, kuigi ma natuke nuriseksin, et vaat Roosi Eestisse jõudmise ajaloost oleks võinud rohkem. Et natuke rohkem oleks tahtnud. Aga hea, et seegi on. Ja sellest Eest praktilise eestlase pragmaatilisele poolele on seal kõike seda tarkust. Ja väga autoriteetne autor. Kuidas kasvatada, muidugi ta on ju meie praegune ainuke roosiaretaja, kes ise neid sorte ka veel loob. Ja siis tõlke ilukirjandusest tahaksin soovitada tänapäeva punasest sarjast raamatut Saveli päevad. Sellel on uus autor, kellel on väga põnev mõttemaailm ja keel samuti, Grigoris Lužitel. Ja raamatu nimi on Saveli päevad. See raamat on kassidest, inimestest ja armastusest ja tegevuspaigaks tänapäeva Moskva. Oh, nii, aitäh Meeli. Ja minu soovitused ka, et mul on samuti kaks soovitust. Kõigepealt ma soovitan Heiki Pärdi raamatut Eesti argielu, tänapäeva välja antud raamat ja tegelikult ka täiendab väga hästi seda sama Eesti aia ajalugu. Kui need koos lugeda, siis saab inimene kindlasti palju targemaks. Ja Heiki Pärdi kirjutab ka sellise kerge irooniaga, et mulle meeldib ka tema see stiil, et see ei ole päris selline nullstiilis raamat, vaid mulle meeldib tema käsitlusviis. Nii et see on küll väga nagu siiras ja tõsine soovitus. Ja teine on nüüd juhtumisi meie enda kirjastuse välja antud raamat ja see on nüüd käsiraamat hoopis teisest valdkonnast ja see on raamat nimega Appi lapselapsed tulevad. See on raamat prantsuse keelest, mille me oleme tõlkinud ja see sisaldab hästi palju ideid ja mõtteid, mida teha, kui on suve vaheaeg ja kui tulevad lapselapsed, kellel on omad tegemised, omad mõtted, valdavalt on neil omad telefonid, et millised võiks olla need tegevused, mis neid tõesti köidavad ja kütkestavad. Ja see tore prantsuse autor, hetkel on nimi mälust läinud, see tore prantsuse autor, kes on selle raamatuga prantsuse keelsena ise kirjastanud, et ta on tõesti erakordselt fantaasiarikas, et mulle praegu turgatab meelde üks idee, mis puudutas puu pikkuse mõõtmist siis täpselt, et kuidas lapsega kindlaks teha koos, et kui kõrge on parasjagu õues olev kõrge puu. Nii et hästi toredaid loodusega seotud ülesandeid on seal ja ajaveetmise ideid, nii et lugege seda. Ja see oligi meie tänane YouTube aunik, külas oli Anneli Panner, raamatu Eesti aia ajalugu autor ja Meeli Müüri peal, selle saate toimetaja, selle raamatu toimetaja ja mina olen Tiina Kaalep, jääme kuulmiseni. Kuule meid igal neljapäeval õhtulehest SoundCloudist või iTunesist ja telli kindlasti ka meie podcast.